Kita goyang
nan di Jakarta yang terjadi zaman Belanda 63 itu angkanya si anak tibo nan baru tibo malam peko tapi jatuh meniti rasa tagamang ampe gula tujuh ampe tujuh datang yola selawe kata orang Sunda dan satalinyo kata orang Minang belum ada orang yang punya si 25 sadang tangkamang dan 25 yo baru datang alun lai ado kurang nan mana ditanam tabu ditanam bagindo ali tanam gula tanam dicari kini si elang kapal lo elang yo sakarenyo kapal lo nago angko sambilan di agak tanggo nomor 9 baru tak mau alun lai ado kurang mantunyo disambang malia bintang lagunya si inang timbang tarimo tandong atau pacarnya 65 nomornya ondega opasal nah baca talu ketua komplek baca talu kok ketua komplek yang gini kok mana menyesal oke 65 90 sampai 8 25 dan 1 aker nama Richard yang kete yang gadang aku apa saboy oke inyol lo baca talu bapak nada baca talu ada coki kan ada dah Ba'atu anak salah usai kadang pari kadang kok gadangnya sadar lainnya itu